Aka nako rero, mwana wa mama. Ndabibona. Aka nyene aka. Ndakabona ko gasa n'utu. Papa, urabona ko aka niko n'ivyandiko ntabyo ndi kubona. Ndabibona. Aka rero gatandukanye na burya bundi bwahahora. Urashobora kuja muri Environmental Protectors Group, bakakwandikira ko izina rya farumasi yawe canke izina rya alimentation yawe canke izina ry'ishirahamwe yawe, ukibadika ingemwe murehe n'ubu busashubu, ubu busashubu. None uriko uratwononera ingemwe. Uru rungana n'inda y'abagabo, urarubona ingene rungana? Ndarubona ko. Uru rero. Ehe, mwene wacu uriko uramena isosi. Yo, yari kiraseseka umukama wanje, ndagwe baraca. Mbega aho ugenda usuye amaso, ugiye he? Uracatekera indya muri he n'ubwo busashi? Kandi Environmental Protectors ico kibazo yaragikemuye. None ubwo rura Environmental Protectors Group ni biki? Ni ishirahamwe rikingira isi ndimwa ribicishije mu dutekerezo twa kijambere kandi tubora. None rutuma isosi y'abandi yasesetse igaruka? Hinani we, nubona kuri kurasesa isosi y'abandi, uzi n'ibirungo itwara, baragucomora umuhogo wa mwana wa mama. Ahubwo kwirikira ndakubwire ivyo iryo shirahamwe rikora. Urabona akamvise gaseyangana indani, urakabona? Ndabibona. Aka urashobora kugatwaramwo isosi y'inyama, isosi y'ubugari, ibiharage bihiye, umuceri, umwumbati, isombe n'ibindi biribwa ntarinze kuvuga. Ahubwo banza uzane iyo sosi yawe ndayigushiremwo ngaha, ireke kuguma iseseka. Fatira nkwereke, fatira nkwereke, nyarutse, fatira ndakwereke. Environmental Protectors yaraje. Mama we, rega ubu ncomora umuhogo. Mama we, wari wayimaze yose, mbawe ubashiriye. Wabibonye, wabibonye? Mama we. Uzogenda ubabwire ivyo wabonye. Mbe ni gute iryo shyirahamwe ryari ryaranyenyegeje umunyamuji nkanje? Mbega nta bindi bintu baba bakora uba utambwiye? Igo kiragutwara ibintu vyawe ku mugaragaro, kandi twirinde no gukoresha ubutekezo butiturayise. Urabona nk'aka mvise, urabona nk'aka mvise? Urashobora kugatekeramwo umukate, umugenzi wawe ntamenye ikintu utaneba abantu. Uraza urakurikirana. Bakora vyinshi. Wana nk'aka nakaka, mwana wa mama, kako ni isumu. Nka bamwe b'amabutike bagitekera mu busashe abakiriya. Urashobora kuja muri Environmental Protectors Group, bakagushiramwo, bakagukorera ubutekezo nk'ubu. Urashobora kugatekeramwo ibiharage, imiceri, ubufu n'ibindi bidandazo ntahenze kuvuga. Rero aba nkwereka akarorero. Ibi si ibiharage, ibi si ibiharage, wabibonye? Ndabibona. Ndafise n'ubundi abo nabwo rero, nkamwe amafarumasi, bamwe b'amafarumasi, urashobora kuja muri Environmental Protectors Group, ugakoresha commande y'ubu nyene yanditseko n'izina ry'ifarumasi yawe, maze ukabona gutekera abakiriya bawe atankomanzi. Ikindi naco, namwe babwaye umugera wa sida baja gutorera imiti mu kinyegero, bagenda barabundabunda, bashobora gutwara ka ukurabona nikabonerana, ugashobora gushikana imiti yawe muhira atankomanzi nimwe, atawumenye ikintu na kimwe ugiye gutora. Ise bwinshi. Aka nako rero ni ruhana. Bamwe bamenye ugenda baruzira utuntu mwibarabara. Ndavyumva. Urashobora kugashiramwo ibiyoba bikaranze, isoja zikaranze n'ubundi bunogera ntarinze kuvuga. Aka nako rero, mwana wa mama. Ndabibona. Aka nyene aka. Ndakabona ko gasa n'utu. Papa, urabona ko aka niko n'ivyandiko ntabyo ndi kubona. Ndabibona. Aka rero gatandukanye na burya bundi bwahahora. Urashobora kuja muri Environmental Protectors Group, bakakwandikira ko izina rya farumasi yawe canke izina rya alimentation yawe canke izina ry'ishirahamwe yawe, ukaronkaye n'ubu bwinshi commande, maze abantu bakamenya ikintu cawe ingene kiho kirakora. Mbega wewe. Sinumvise ngo uri umukomedi, ukina muri Sona Comedy? Yego. Urashobora kuja muri Environmental Protectors Group, bagushirako ilogo y'ico kintu cawe, maze ukabona gutera imbere bitagoranye. Papa, urunago rero, urunago urunyana n'ibintu vyarimwo ko hari umuyoro urunaguru. Uru rungana n'inda y'abagabo, urarubona ingene rungana? Ndarubona ko. Uru rero, mwana w'amahanga, urashobora kurutwaramwo amateke, ibijumbu, imyumbati, ibitoki bihanyaguye, amakara. Na ba bagabo batinya kuja gusuma ngo abandi bagabo bacisha mwijisho ngo baraba umunori, bagenda barabundabunda batwara amavarize n'amashakoshi, nibashira amazinda. Ico kibazo Environmental Protectors Group yaragikemuye. Sha, ndumiwe n'ubwanwa burafutse umunwa. Sha, ahubwo reka ngende kuraba umugwayi, sinsange inda yafatanye n'umugongo. Reka ngende mbwire inshuti n'abanyi n'abagenzi vyiza vy'iryo shirahamwe dukingira ibidukikije n'isi ndimwa bice mu dutekerezo twayo twiza twa Environment Protectors Group. Nyaragasuba bwire ca kubiti no ku mabuye. Emwe, nanjye ndabandanije. Sha, wubahwe kweri. Urugendo rwiza. Ashi, wubahwa. Ugira urugendo rwiza nkawe trako, ubabwire bose bavyumve. Wese hasi nemunyaruke, nimureke kuguma mupyinata mwe nimubona kwakeye. Ara. Wari ubona ko biri mu dushe dushaka. Nyaruka tuje gutera ivyo biti. Wari ubona ko ubushishe budakomeye. Ara. Mbe wa mugabo, kuri kurashwanira abo bana nibiki? N'abo bakobwa bagenda barafyina sha, kandi babona ko tugiye kubadika. Ehera bingimbi zigira zitwumire kwa kuja kuzibadika. Aho guri nene ukuri kuratera induru ukibadika ingemwe murehe n'ubu busashubu, ubu busashubu. None uriko uratwononera ingemwe. Umva wa mugabo, nyamba uri umworozi w'ibiti, egera Environmental Protectors Group ikorose ubutekezo bubora kandi budatitura iso. Inge nkwereke. Shansi ibyo wewe wari ubizi? Naje irya mbere ndavyumvise. Wabubonye, wabubonye? None Wabubonye hengubu? None environmental, iyo environmental jena Environmental Protectors Group. Wiki? Environmental Protectors Group. Environmental. Urabona rero. Environmental, none ya environmental pre ubwo butekezo. Environmental Protectors Group irakurosa ubutekezo bwa kijambere kandi bubora. Nyambura umworozi w'ibiti, niwegere Environmental Protectors Group ikurosa ubutekezo bwa kijambere ushobora kubadikamo ingemwe z'ibiti n'izindi zose wifuza. Tubwire, twabigenza gute? Ibyo birashoboka ama tukaca tureka gutera ibiti byacu muri tuno dushashi? Ego, birashoboka abana ba mama. Itandukaniro riri hagati yahene buno busashi muriko muriratako ubu nahe n'ubu. Ubu jewe mfise ubu nyene, urakabona aka urashobora kugaterana n'igiterwa kuko karabora aka Yewe ga yewe. Aka urashobora kugaterana n'igiterwa kuko karabora. Urabona karatandukanye n'ubwo busashi mwariko murirata. Yewe. Nta naho binasana. Ndakwemeye, uzi byinshi. Reka naje nje kugwegera. Mbega bavuze ngo nini? Environmental Protectors Group. Environmental Protectors. Uko nyene rero. Awe. Rega naje naho ndi umurimyi naraciye mu ntebe y'ishure. Bantu rero, umviza, ngenda ndabahe n'icivugo. Bantu mwese bo mu ntara ya Gitega, namwe bo mu micungara yaho, barimyi, borozi, banyamafarumasi, namwege mikore twanyu, bamunyamashirahamwe, banyamabutiki, nimiture Environmental Protectors Group ibarose ubutekezo bwa kijambere budatitura isi kandi bubora. Nimusubire guhiga umuhoro uri mu kwaha, ico kibazo yaragikemuye. Kanyedonze, ejo zinduka, zinduka nja. Uzinduke muri Ebana. Uzindukire muri Environmental Protectors Group Irambire. ikurose ubutekezo bwa kijambere. Bihereje, aruka nawe.